Ech mengen, vun der adr héiert Der e bësschen eng aner Tounlag zu där Problematik, wéi Der et vun anere Virriedner elo héieren hutt. Et ass fir eis natierlech eng Selbstverständlechkeet, dat déi Leit, déi heihinner kommen, musse mënschewierdeg an human behandelt ginn. Dat ass Konsens hei am Land. Dat ass och ganz gutt esou. Et weist vun der Qualitéit vun eiser Astellung géintiwwer eise Matmënschen. Mir denken awer, dat jidderee muss hei kënnen empfaange ginn, och déi Leit, déi aus aneren EU-Länner oder Drëttstaate kommen. Et ass e bëssche schued, dat mer hei d'Notioun vum Accueil verkierzen op Bénéficiaires oder Demandeurs de protection internationale. Ech mengen, dat ass eng Dimensioun an dësem Gesetz. Da muss een och kucken, wat mécht ee fir den Accueil fir all déi aner Leit. Mir mussen awer och kucken, dat Gesetz hei huet jo eng Visée, déi vläicht als prominent eraustrëtt, dat ass fir d'Capacitéit vun de Foyeren ze erhéijen. Ech wëll just drun erënneren, dat Lëtzebuerg dat Land ass, wat an der Europäescher Unioun proportional no de Mëttelmierlänner bis elo schonn am meeschte Leit opgeholl huet. Dat ass natierlech enorm. An et ass och e Problem, dat mer keng Capacitéiten an de Foyeren hunn, well mer déi Leit, déi an de Foyere sinn, déi dacks Bénéficiaires de protection internationale hunn, net iergendwou anescht logéiert kréien. An do hu mer en anere Problem, dee sech stellt, dat ass d'Konkurrenz bei de Sozialwunnengen, locativ Sozialwunnengen, tëschent Leit, Résidenten, déi scho laang hei eng sichen, a Leit, déi Bénéficiaires de protection internationale sinn, déi sech um Wunnengsmaart och net einfach kënnen abréngen, sou dat mer do an eng ganz schwiereg Situatioun erageroden. Desto méi Leit mer eranhuelen als als Demandeurs de protection internationale, desto tendenziell verstärkt sech dee Problem, an dat ass eng Belaaschtung och fir dat soziaalt Zesummeliewen. Mir sinn als adr och iwwerzeegt, dat d'Immigrationspolitik, wéi se vun der Regierung beschriwwe gëtt a bedriwwe gëtt, falsch ass, well anescht wéi de Spriecher vun der csv, deem seng Positioun ech awer ganz respektéieren an déi hei e breet Ënnerstëtzung krut, denke mir, datt et net realistesch ass, fir keng Uewergrenzen ze setzen an datt dat laangfristeg eng Rei vu Konsequenzen op eis Gesellschaft huet, mat Konsequenzen, mat deene mer iergendwéini confrontéiert ginn an déi mer musse elo mat undenken. Dofir soe mir, Asylrecht ass en individuelle Recht, zu deem mir eis kloer bekennen. Et ka kee Virwand sinn, fir eng massiv Immigratioun aus haaptsächlech ekonomesche Grënn. An Dir wäert gesinn, datt ëmmer méi Länner an Europa op dee Punkt kommen. Och de griichesche Premier Mitsotakis huet dat elo nach eng Kéier kloer beschriwwen a kloer ënnerstrach, e Land, wat direkt confrontéiert ass mat där Situatioun. Mir mussen och erauskommen aus enger Ofhängegkeet vum Här Erdogan. De Rapatriement vun de Leit muss eng Prioritéit ginn. Do wou kee Krich ass, mussen d'Leit zréck. Mir mussen den Droit international public applizéieren an net iergendeppes maachen, wat hei weder engem internationale Rechtssystem entsprécht, nach enger humanitärer Verflichtung. Déi gëtt et do net. Sécher, gär. Här Kartheiser, vläicht falsch verstanen, mee insinuéiert en, dass mir hei Leit géingen Asyl ginn, déi, dass eis Beamtinnen a Beamten an och d'Geriichter, dass mir hei Leit, Leit Asyl ginn, déi net ënnert d'Konventioun vu Genève falen? An, an huet e vergiess, dass mer och all Joers hei Zuele gesot kréie vun den Demandeurs de protection internationale an och vun de Retouren an dass mer och ganz vill Leit, déi keen Asyl zu Recht hunn, zeréckschécken, zum Gléck haaptsächlech volontaire Retouren hunn. Mee hei hunn ech d'Gefill, hie wëllt e Bild molen, wéi wann hei all Mënsch kéint kommen a mir géinge keen zeréckschécken. Hunn ech mech do, hunn ech dat falsch verstanen? Also d'Äntwert geet net op meng Riedzäit, well ech muss Iech e puer Saache vläicht erklären, Här Angel. Här Kartheiser, Är Riedezäit war gestoppt ginn, déi ass nit weidergelaf. Mee bei menger Äntwert elo och, well dat dem Här Angel seng Fro net gestoppt gëtt, ass jo normal. Mee gutt, also fir vläicht e puer, puer Wuert kuerz ze soen, et ass vläicht gutt ze rappeléieren, a wéi enger Situatioun mer sinn. Et muss ee kloren Ënnerscheed maachen tëschent der Protektioun vun Ziviliste bei bewaffnete Konflikter. Do gëtt et eng Genfer Konventioun, déi dat regelt. An déi Genfer Konventioun, déi seet, a si seet dat richteg a kloer, datt déi krichsféierend Parteie verantwortlech sinn fir de Schutz vun den Zivilpersounen an deene Regiounen, wou de Konflikt existéiert. Mir si keng krichsféierend Partei als Lëtzebuerg. Am Syriekonflikt hu mer dee grousse Feeler gemaach, allerdéngs alleguer westlech Länner, dat mer déi Flüchtlingslager, déi vum UNHCR an der Géigend conformément zu der Genfer Konventioun ageriicht goufen, net genuch ënnerstëtzt haten. Dat ass e Feeler, eng Léier, déi mer sollten zéien. Mir sollten an de Krisesituatiounen op dëser Welt déi Lager ënnerstëtzen, de UNHCR ënnerstëtzen, fir dat déi Leit net an eng Migratiouns Situatioun musse erakommen, well de But ass, datt se sollen zréck an hir Länner goen, well déi Länner se brauchen. Si brauche se, fir déi Länner erëm opzebauen. Se ginn do méi gebraucht, wéi se hei gebraucht ginn. Dat Zweet ass d'Asylrechtskonventioun vun 1951, eng fantastesch Saach, zu där mir eis als adr komplett bekennen. Awer et ass en individuell Recht fir Leit, déi politesch verfollegt ginn oder aus anere Grënn, déi an der Konventioun stinn, verfollegt ginn, eenzel verfollegt ginn, an déi kënnen dann an engem Land oder bei iergendenger Ambassade oder wéi et och ëmmer ass, Asyl froen. Eng fantastesch Regelung, zu där mir eis vollkomme bekennen. Mee d'Asylrecht, wéi gesot, dat hunn ech virdru gesot, et ass kee Virwand fir sech, wat een novollzéie kann, an en anert Land ze goen, fir sech do wëllen eng ekonomesch Existenz opzebauen. Ech soen net, ech ech soen net, Här Angel, et ass elo u mir, ech soen net, datt zu iergendengem Zäitpunkt, wa festgestallt ginn ass, datt e Mënsch Schutz brauch hei, obschonn et net der ursprünglecher Konventioun vu Genève entsprécht, datt dat falsch gewiescht wär. Ech soen awer, ech soen awer ganz kloer, datt deen Abléck, an dat ass och Droit international, wou et d'Situatioun am Heemechtsland et erlaabt, datt déi Leit zrëckginn, datt se mussen zrëckgoen. Dat ass eng Saach, déi mer mussen duerchzéien, déi net genuch gemaach gëtt, de Rapatriement. Mir hunn hei eng Reklamatioun gehat am leschte Rapport annuel vun der, vum Tribunal administratif, dee sech driwwer opgereegt huet, datt den Ausseminister an 90 Fäll dëst Joer, mengen ech, wor d'Zuel, iwwert d'Decisioun vun enger rechtsstaatlech letztinstanzlecher Instanz nach decidéiert huet, datt d'Leit kënnen hei bleiwen. Bon, datt an Eenzelfäll humanitär, wann medezinesch Grënn sinn, kann een dat och nach verstoen. Mee mir mussen einfach erëm an de System kommen, datt mer dat international Recht applizéieren, well ech Iech soen, datt eis Gesellschaft an och aner Gesellschaften an Europa dee System, wéi mer en am Abléck hunn, laangfristeg net aushalen. Dat ass dat, wat ech Iech dozou ka soen. A wa mer wëllen, an, Här Angel, looss mech ee leschte Saz maachen, well eis läit ganz, Här Angel, loosst mech ee leschte Saz maachen, well den ass wichteg, well alleguer heibannen, jo, nee, d'Äntwert, Dir hutt mer eng Fro gestallt, ech äntwerten Iech drop. An ech soen, ech äntwerten Iech mat engem leschte Saz drop. Wa mir gär hätten, a mir als adr hätten dat gär, dat mer eng human europäesch Wäertegesellschaft bleiwen an den Asyl als Rechtsméiglechkeet souwuel ophalen wéi och, also oprechterhalen, oprechterhalen an d'Akzeptanz vun der Bevölkerung fir dat Instrument oprechterhalen, da musse mer eng Politik maachen an deem Beräich, déi novollzéibar an akzeptabel ass an och net de Leit den Androck ginn, wéi zum Beispill, ech hat dat Beispill vum Wunnengsmaart do virdru genannt, datt mer an eng Konkurrenzsituatioun zu Leit brauchen, déi wierklech Hëllef brauchen an och Hëllef verdéngen. Ech wëll, ech kommen zrëck op meng Riedzäit, ech wëll nach, mä ech mengen, ech wëll de Kollege vun de Pirate genuch Zäit loossen. Ech mengen, ech hunn eis Positioun kloer gemaach. Mir denken als adr, datt dëst Gesetz net dee richtege Wee ass. Mir denken, datt mer eng aner Migratiounspolitik solle féieren a mir wäerten dofir als adr dëst Gesetz och net.